Dak usah rancak bakandak, lai baduo samalamnyo. Di den lai ndak namuah indak di kawan jari dari contoh. Di den lai ndak namuah indak di kawan jari di contohnyo. Jari, jari sajo nan lain untuak baganti nan lain. Racun cinto nan Uda bari, kini lah dapek ubek. Bamatung duduak di suduik, lagu iko dimintaknyo tan, di den lai mamatik batang tubuah urang nan punyo. Kok tali den mamatik batang tubuah urang nan punyo. Bakandak putra ujuang guguah, bungo cipako lampunyo, di ma indak ka mabuah, tiok bacinto urang nan punyo. Di ma lah indak ka mabuah, tiok bacinto urang bapunyo. Bagurau diasuah juo, bia kami manendangnyo, mancari daus bakacomato, tabayang denai pamenan nan lamo. Mancari daus bakacomato, takana denai pamenan nan lamo. Cari, cari sajo nan lain untuak kaganti denai. Racun. Off. Dari Dajorong Pakan Kamih, papanjang juo jo lagu iko, sampaikan bana lagu iko ka kunciannyo. Lanjut ya. Uda jorong, uda den kini, indak babini juo, sasangka lai ka barisi, gareja jelek dipikek juo. Sasangka lai ka barisi, gareja jelek dipikek juo. Bia kami manendangan, putra ujuang guguah surang sajo, baraban nan ka taguah iman, kok batamu lah ka rusak juo. Baraban nan ka taguah iman, kok batamu lah ka rusak juo. Cari, cari sajo nan lain untuak kaganti denai. Racun cinto nan Uda bari, kini lah dapek ubek. Asik. Bialah urang andaknyo larang, sumangaik tabuduah juo. Urang untuang lai datang, dapek duo isi kotak kito. Untuang rami lai urang datang, baisi duo lai kotak kito. Putra Ujuang Guguak danga kini, nambek bamano juo, mangambek elok jo bumi nan jo tali ka putuih juo. Kok mangambek elok jo bumi, jo tali ka putuih juo. Ado dorong ado uda puak, mintaklah lagu nan ada. Makasih, makasih. Urang lebat niaik, buruak awak babudi elok juo. Dia urang baniaik, buruak kito babudi elok juo. Cari, cari sajo nan lain untuak baganti dana. Racun cinto nan Sabuik Putra Ujuang Guguak. Bahasa daerah Padang ni, Padang. Ini Palembang ikutan. Siap, siap. Marapuang batu di lubuak, sayang dek kanduang dalam tu. Apo lai lagu Bantu linknya. Bantu, bantu dong, kawan, linknya. Kalau bisa, bantu-bantu dong, sawernya. Pencet gambar mahkota, gambar mahkota pojok kiri atas untuk sawer atau untuk langganannya. Cari, cari sajo nan lain untuak ka ganti denai. Racun cinto nan udah bari, kini lah dapek ubek. Kalau ada yang mau request lagu, bisa juga lewat Dana. Kito tinggalan dulu Putra Ujuang Guguak, jo lagunyo Bungo Cimpago Biru, ya. Pintak buliah kandak balagu, kiro-kiro kandak Bang Us jo Bang Rafles, ya. Terhanyut dalam Kemesraan Yulia. Deh, deh, deh. Sasudah iko kami tunggu kehadiran Bapak beliau. Kalau request lagu lewat Dana, salam dari Jambi, salam, salam balik dari Payakumbuh. Kenapa kau ambil pucuk ubi amakku? Roni, kalau request lagu Lalu kau buek asam lewat Dana. Coba kita, Kau copak-copak dimakan di sampingku. Tega dirimu. Terhanyut dalam kemesraan. Mambuat diriku lupa sagalanya. Kasih. Haruskah aku bertahan dengan ketidakberdayaan? Seorang wanita yang ditinggalkan. Betapa sulit ku terima semua perlakuanmu, kasih. Betapa sulit ku nyatakan rasa kekecewaan ini. Haruskah aku bertahan dengan ketidakberdayaan seorang wanita yang dicampakkan? Putra Gunung Merapi, Sematang, ya. Terhanyut dalam kemesraan. Saudara, macam mana? Dari Putra Gunuang Marapi, papanjang juo jo lagu ko, salamaik malam, salamaik bagurau, samalam Datuak kapado Bapak dunsanak nan hadir. Lanjut, papanjang. Rintihan dan jeritan hatiku, Bang Rafles, tidak kau dengarkan, Nak Us, malah kau campakkan ku. Dan kau tinggalkan. Mak Datuak, balakang, Mak Datuak. Dan kau tinggalkan. Haruskah aku bertahan dengan ketidakberdayaan? Seorang wanita yang dicampakkan. Haruskah aku bertahan? Siap, hati-hati di jalan. Berdaya. Seorang wanita yang kau tinggalkan. Betapa sulit ku terima semua perlakuanmu, kasih. Betapa sulit ku katakan rasa kekecewaan ini. Haruskah aku bertahan dengan ketidakberdayaan? Seorang wanita yang ditinggalkan. Kalau ada yang mau untuk sawer-saweran di live ini, bisa tuh pencet pojok kiri, di sebelah kiri atas yang gambarnya kepala ratu tuh, gambarnya mahkota. Bisa itu. Kita live tiap malam, ya. Tak kau terikan, malah kau campakkan aku. Dan kau tinggalkan, dan kau tinggalkan. Saudaraku Atarina. Putra Gunung Marapi. Papanjang lagi ko, batanyo pulo ka Isor ciek dari Putra Gunuang Marapi, nan adiak den di ma nyo badendang kini ko Sor, den dak ado nampak-nampak yo, pasan dari Putra Gunuang Marapi. Nyo lah tinggi terbangnyo kini Putra Gunuang Marapi, lah undangannyo kini ko yo. Kalau bukan dari tanganmu, mana aku dapat mengenal cintanya. Sasudah iko, tingkah pulo dek nan bajilbab nan tangah-tangah, nan iko papasan Bang Rafles yo. Lai jando sampai jam 3 pulo nan iko ndak yo? Ka pasan dari Bang Rafles serta ko yo. Sarupo jo urang mudiak yo. Dek samo-samo gemoy nampaknyo. Yo. Kalau nan iko dikatokan, lah sabana-bana P3. Indak sainggo jam 3 sajo. Betapa sulit ku terima perlakuanmu kasih, betapa sulit ku nyatakan rasa kekecewaan ini. Haruskah aku bertahan dengan ketidakberdayaan? Kalau boleh, buat apa nonton? Skip aja. Wanita yang ditinggal. Stop, Jorong. Dari Kanda Jorong Tujuah jo Mabuak, lagu ko dipapanjang, di uko jangko telah tibo di ari lah laruik nan gurau sampai siko. Makasih banyak Mabuak ya, kami lapeh jo tena suci sarto buku janiah, batujuah Kanda Jorong, lanjut. Terhanyut dalam kemesraan, membuat diriku lupa segalanya. Rintihan dan jeritan hatiku tidak kau dengarkan, malah kau campakkan aku dan kau tinggalkan. Dan kau campakkan. Haruskah aku bertahan dengan ketidakberdayaan? Seorang wanita yang ditinggalkan. Yalah, Bang Us jo Bang Rafles, kito tingga dulu jo lagu Terhanyut. Cici lah naiak ko. Ya, Cici lah naiak ko kan? Alun lah, tapi Bang Rafles tanyo cako deh. Op, bagus. Lanjut dulu, Ci, sudah boleh, Ci, sebelum tutup lagu. Kalau nyo ni dai barafles tanyo, bia den lai jalehan samalam kini ko, samalam kini ko. Oi, kapa den lai sadang bamuatan, oi, namun panompang ka dicari juo, ka dicari juo. Oi, Bang Rafles, oi. Budak Ciamis, kuliah di Palembang. Kalau punyo anak gadis, jodohkan samo abang. Budak Palembang, kuliah di Bengkulu. Kalau tidak ado bujang, duda pun masih laku. Hei, hei, si kecil pemuda garam kecil, setan kepala muda pemuda garam Cina, garam Cina dibakar dalam kaca, walaupun tidak kena, yang penting bagi rata. Garam Cina dibakar dalam peti, walaupun tidak kena, yang penting lai babini. Yo, langsuang digaleh ka Sayang Bana dari Bang Us, yo. Jo Bang Rafles, yo. Sayang Bana lagunyo. Op, kiri. Masih dipapanjang dari Nyak Indo jo kawan-kawan. Lagu iko dipapanjang, lagu iko jo Uda Suhu. Sayang bana Da, sayang bana Da, diri den nai ka Uda, balabiah bana, balabiah bana, oh. Lagu dipapanjang dari Uda Putra Merapi. Tolong Isur naiak lagu iko. Sayang bana, sayang bana, diri den nai ka Uda. Cinto bana, cinto bana, den nai indak bagarah. Kok sayang den nai batarimo, bajanji den nai di ati ko. Uda ko lai jadi junjuangan, sambilang mamisahkan kami. Uda ko lai jadi junjuangan, sambilang mamisahkan. Putra Merapi dalam malam ko, oi kandak Uda dibari duo. Kok anak den nai, oi ka ditanyo, disuaian bana baguraunyo. Kok anak den nai ka pindiang ka ditanyo, disuaian bana baguraunyo. Dek kandak Daus alah lai dibari, yaitu sunak rang kaduonyo. Oi nan ilang alah kena ganti, pado di mabuah Daus nan eteh juo. Oi nan ilang alah kena ganti, pado di mabuah nan eteh juo. Kok sayang den nai batarimo, bajanji den nai di batin ko. Uda ko lai jadi junjuangan, sambilang mamisahkan oni. Uda ko lai jadi junjuangan, sambilang mamisahkan. Rindu bana, rindu bana, diri den nai ka Uda. Talapiah bana, talapiah bana, kasiah den nai tacurah. Tarimolah cinto nan suci, nan datang dari lubuak ati. Bajanji den nai sungguah-sungguah, jadi pakaian sapanjang umua. Bajanji den nai sungguah-sungguah, den nai dak sunak ka basalingkuah. Ondeh dasu, inyiak Indo, oi dapek nak arang Daus lai tibo. Bakeh Bang Peri, den nai batanyo, Uda bujang babini atau marando? Ati nan Daus danga bilang, lai bagurau samalam ko. Ilang Yulia bacari ganti Yulia, baitu bana nampak dek ambo. Ilang Yulia bacari Yulia, itu nampak ganti dek ambo. Ondeh Daus cubo dangakan, beko lai tak modern gantiang pulo. Alun satahun lah batinggakan, marando baliak nan iko. Ka muko lah Daus. Elok ka muko Daus dijawek, baitu bana Tadi, kalau ka dibaco tentang Yulia, dululah Yulia nan iko lai daripado Yulia Gantiang. Agiah DJ. Kok dulu bana Yulia nan iko, kan bagantiang Daus nan bajadi. Onde jo iko Daus baharago, jo Yulia Gantiang nan bajua bali. Jo iko dulu dah baharago, jo urang Gantiang udah bajua bali. Ati nyo indo udah denai, ati dakun sayang ambo. Sabana santiang piring nan tasupakai, dak bisa denai dapek malupoannyo. Sabana santiang piring bapakai, iyo payah denai malupoannyo. Onde dakun bapanjang lah kini, lah panek Fitri dah badendang. Oh, sabanta DJ. Ah, bapanjang. Pasan dari Danur Akuk Fitri. Agiah DJ. Ati dakun bana bapanjang, ati nyo indo dapek lai tibo. Bapuluah bana dasuka parintah, Fitri pasan mande udah lah ka lupo. Bapuluah bana dulu ka parintah, nan denai indak ka lupo. Sayang bana, dah sayang bana, Fitri onde ka dakun. Rindu bana dah, cinto bana dah, Fitri indak bagarah. Agiah DJ. Sanang bana ati dakun kini. Oh. Dipapanjang dari Dakun Fitri. Dipapanjang, no comment. Dari Daus, papanjang jo lah lagu iko. Pantun-pantuni jo lah kami, Dik. Kan lai bapantun. Batanyo pulo baa status Bang Ferry. Dek kami lai sadang berbahagia. Ati Daus lah dapek bangkuangi, nan Bang Ferry baa caronyo. Onde kawan Daus tenggangan sangini, tolong Daus agiah minum pulo. Patenggangan Bang Ferry sangini, dek Daus lah dapek makan kanyangnyo. Kalau status Abang Ferry ka ditanyo, iyo sadang ampek tigo bana. Adik lai jando nak? Jikok Bang Ferry lai ampek tigo, dipado denai lai pirai kini. Apo namo Bang Ferry babini jando, ka Pasaman ka den baok pulang pagi. Apo lai talok babini jando, udah denai mungkin lai barasaki. Ati Bang Ferry danga ka Nabila, baa namuah Abang manjaweknyo. Babini jando jan ragu bana, onde Bang Ferry lain pulo sero. Babini jando jan ragu bana, Uda den Royal kak samalam ko. Ondi dan Su, dangakan inilah, nan baduo lai tinggakan pulo Uda jadi. Adi iko kan dek lai pas, mah, mangko dek lai Royal Uda Su. Salamaik datang, Daji Ang. Ondi dan Su dangakan kini, jikok bakandak lai ka buliah, kok Da Su lai barasaki, nan pambagian Uda harus adia. Uda. Suruahlah tembak mau ya. Ah, suruah adik turun. Di ma duduak? Dakop. Salamaik datang Daji Ang, Abang Panglimo, Bang Panglima. Salamaik bagurau. Ya, Haji Am, baitu juo Da Marano sabatang ya, Da Panglimo, bakawan-kawan, Mas Simon sabatang pulo. Ko dari Haji Am, Da Panglimo, papanjang lagi ko, salamaik malam, salamaik bagurau, sabalah tatuak ko nampak dunsanak nan hadir, lanjuik papanjang lagi ko. Dek, labuah luruih, labuah luruih, masuak. Op, adik. Doa-doakan lah Uda Yakub Fitri tu nan sabanta ko lah media kah, Kak Yulia? Kalau maledak sakali lai ko ado jatah ka sasadonyo lah. Tu jatah saiko ya. Ha. Doa-doaan maledak sakali lai. Amin, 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 amin. Catat sanak. 0812 75 20 42 29. Sayang nan hanyo di muluik sajo, sayang Uda denai lah tau, sayang Uda di muluik sajo. Sayang bana Da, sayang bana Da, diri denai ka Uda. Malabiah bana, malabiah bana, kasiah denai ka curah. Namo nan ma ko sanak? Untuang maledak dari Da Yakub, iyo sakali lai. Kok lai Bang Rafles, One jo Daus, ka maledak. Kalau tibo Haji Am, Uda Yakub lah batingga sajo dek, Dik. Ang ndak buliah model tu, Dik, ya. Baru tibo Haji Am, Uda Yakub batingga sajo dang. Iyo. Ayo, tang, kai. Lanjut dulu. Op. Ang mintak utang, tiok sobok mintak utang, bara utang Haji Am ka ang? Utang ah. Utang ah kecek ang lai, lai sawer lagi kang utang tu kecek ang lai. Iyo dak biliang doh, dak biliang. Hebat bana sawer tu itu. Ya. Op. Dah. Ana bagi sabanta ko. Sawer atau balajo beril dah? Op. Iyo sawer, Yulia. Sawer tu untuak balajo beril tu. Bagian sawer sakalian bagian balajo beril. Nan lanjo beril lah bagiah dah. Nan lanjo alif baa caro dah? Nah, alif. Ya. Iya. Up. Yulia, inyo babiliak-biliak ko, Yulia. Nan tipak biliak Haji Am, magiah Rajo Beril. Kalau magiah Rajo Alif tu lah ado pulo nan ka magiah beko tu, ya. Ya, Indo nan ka magiah beko Rajo Alif tu, ya. Ha, ko pasan dari Haji Am. Kalau dari Haji Indo, tu lah jaleh tu. Nan dari Uda Haji Am. Lah tadanga dek Kak Yulia? Balanjo Beril dari Haji Am. Kalau Rajo Fitri dari Uda Yakub, ya. Ya. Up. Kan bitu pulo, Dik. Balanjo Alif dari Haji Indo. Nan Rajo Akak dari Haji Am. Tantu tapaso mintak ka Haji Am, Dik. Adik, Lanjo Alif dari Haji Indo. Kalau lanjo amaknyo, tu Haji Am agiah lai. Bagus, Adik. Alah maledak Uda Yakub sakali lai, kami baduo jan sampai lupo. Up, up. Dah kojik akak tadi. Hah? Dah kojik akak tadi. Kok ado di Haji Am sekarang itu. Kironyo ko pipa gadiangnyo, ya. Iya. Kok akak kok ado sekarang ko siko. Ih, sudah jodoh. Itu nan lahia manunjuak batin tu, Kak, ya, asli tu. Iya. Ah, nan lahia manunjuak batin, iya. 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 Alah, jaleh kok godang bengkok pulo tu, ayah. Iya. Godang pulo cikolong bakari lai, Ci. Iya. Lah godang bengkok pulo lai lah, iya. Kalau model tu, Kak, kini, Dik. Iyo ndak tolok lo, Dik, ya. Olah godang bengkok pulo mereko lai, ya. Ado kosong naiak tu, Ci, ya. Iyo. Eh, kosong dalam kisah ruang tu. Ah, iyolah. Ah, iyo. Ya. Makasih. Ya, papanjang tadi Haji Indo lagi ko, ya. Taruih sampaikan ka ujiannyo. Iyo ndak tolok lah godang mana, ya. Oi, nan makan nak dibari juo, bialah kami mandi cangkarnyo. Kalau nan balaki lah do balabo, kami baduo daji amangan o sajo. Up, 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 up. Kalau mereko cikolong namonyo ko, ya, iyo cici nan cocok mamakainyo, ya. Ko adik ndak badan surang itu, taragak mancubo cikolong Haji Am pulo, ya. Surang itu badannyo. Ya. Up, ya. Ndak pulo den taragak doh, banyokan ka den cikolong itu. Agiah sajolah nan ka sasuai jo badannyo. Contohnyo ka cici ko, yo. Kalau ka adik beko, mancubo beko, kok mati adik beko, yo. Dah, Ji Am. Kalau jo Yulia, baa rasonyo, lai ka cocok cikolong nan itu jo Yulia? Yulia, raso-raso ka lai, Yulia, tapi iyo bacubo namonyo dulu. Iyo, baik. Kalau ka dicubo, tanyo ka Ji Indo dulu. Iyo, Haji Am ka mancubo cikolong tu ka Yulia, iyo, iyo. Pipa kan? Iyo, kadang mana? Up. Ndak baa doh babisiak Ji Indo satako, nama nan barasil, nan barasil, Dik. Nan barasil. Nama nan barasil beko itu nan nomor 1, Haji Am, ya. Alun juo maledak, oi, dek Uda Yakub sajo doaan maledak doh, ya. Nyak Uda David Ketua doaan ka pulo maledak ko, ya. Ya, untuang maledak pulo David Ketua beko, ya. Surang dek ketua, oi alah salamaik. Oi nan denai Daben salamaik an pulo. Baik, ya, baik. Untuang maledak pulo dek Daji Am. Dapek pambagian pulo kami baduo. Babahayo cintolong bengkok Daji Am. Oi baraso ujuang pangkanyo. Oh. Pasan Daji Am. Kalau Daji Am, Ci, ndak main itu doh. Ah? Ah, nan ka maledak tu nyo. Ya. Ci, pangkanyo sajo nan barasoknyo, Ci. Kalau ujuangnyo balain iko, Ci, ya. Pasan Daji Am. Kok indak ado dek Daji Am nan maledak, untuang jatah kami nan baduo ko ado juo. Lah panek mananti Da Yakub maledak adiak, tapi alun juo sampai kini ko. Tamalano lai Bang Simon ka siko, lah pueh bagurau di sabalah kini. Iyo, alun ado nampak rasaki Ci, mungkin Ci. Batambah turun nan ka lain, Ci. Dari Bang Simon sarato Da Malano papanjang lagi ko, salamaik malam, salamaik bagurau kapado dunsanak. Lanjut. Daben doa-doaan, Ci, kok lai ka maledak satiko, Ci, ya. Nan Daben ni, ah. Up. Caliaklah adiak tu, yo, kalau lah tagaknyo, iko contoh cikolong ko, gadang panjang bengkok pulo lah, iko nan ka dicubo jadi adiak ko. Ah, caliaklah adiak ko, eh. Ah, ko. Iyo. Lah iko mungkin rasonyo mungkin ko. Iyo. Iko ni ketek-ketek nan jiam. Bacaliak pulo makan tangan ni ketek ko. Ko ketek-ketek cabai rawit ko. Ka kuduak makan kaki ko, ya. Lai tahu Aji Am kapik bacak kambang dak, ya? Ha, tu, ah. Iyo. Ndak ka mungkin sajo, jadi muatan puso ka dibaoknyo dek 300, ya. Bungkuak ka buliah 300 sajo tu. Sasis ka patah tu ko. Adang lai. Daji Am, bacubo namonyo ni. Iyo. Apa?